Binatang-binatang semuanya sujud, terkecuali ada dua binatang yang tidak sujud di malam itu. Soe binatang peue nyang hana sujud? Bui ngon asèe, nyan nyang hana sujud dua boh. Ubena binatang laén sujud, bui ngon asèe hana sujud. Nyan laén partai dua awak nyan. Apa artinya? Artinya lahir Nabi ini tidak semuanya gembira dengan lahir Nabi. Ada juga yang tidak gembira dengan lahir Nabi. Aci neukalon, asai ka buleuen Maulud, media sosial ka troh tetangga sebelah yang mengatakan bahwa Maulud itu bid'ah. Asai Maulud sagai cit ipreh Maulud sagai bid'ah. Ji peue laén hana jiteupeue bid'ah ji. Nyang na jiteupeue cit Maulud bid'ah. Maulud bid'ah, Maulud bid'ah. Tidak ada. Malam beungoh lôn bak Kapolres. Gara-gara iancam lôn. Maka malam nyoe aku cuba lé lôn nampak Pak Kapolsek nyan, jeuet pinjam beudé Pak meusibuleuen. Seulama Maulud mantong, habéh Maulud pulang lom. Tak dawa-dawa. Alah, ilôn geujok keu bak beuet lé mak ku jameun, dan meugeujok keu polisi ilôn sang tak brok akai ku. Kem nyang muda-muda nyan bak kuta ku timbak, u rumoh ku jak mama ku timbak. Tong jok keu teungku, gak akai ku bacut. Kai lé. Nyan bak beungéh deuh beungéh lôn gara-gara bak jak peugah keu Maulud. Na ureueng lok seumawé nyoe jih jameun, geutelepon lôn nyan jih. Geupeugah hana Maulid nyan, soe peugah Maulid nyan. Lôn jaweueb bak gobnyan, geukirém surat u rumoh lôn, u rumoh lôn trok surat. Geukirém nomor telepon lôn. Lôn telepon deungon lôn peugah lôn beuet bak Abu Paloh Gadeng. Malam nyoe lôn siap lôn preh droeneuh cunda, tabeudôh tajak bak Abu Paloh Gadeng lôn peugah. Tak peuteupat idéh masalah. Dudoe geujaweueb gobnyan, "Hanjeuet lôn jak, lôn na acara malam nyoe." Ha, beungéh geuh keu Maulud, bang. Bukai lé. Ha, teuma nyan cerita jameun. Ka? Nyang lôn keumeung peugah nyoe na ureueng nyang beungéh keu Maulud. Jadi tidak semua itu senang dengan lahir Nabi. Di gampông Hagu Selatan nyoe beugöh Pak Geuchik, Pak Geuchik tanyoe garang that ureueng kan. Ka lom lé ureueng geulagak tadi ganteng ka ureueng. Beutôi Pak Geuchik. Maulud ukeue lhèe boh takeupeurubah leumo agam inoe di meuseujid. Setuju? Su ureueng setuju. Tapi nyan na meudua droe lam kawan api-api ulèe, hana setuju. Ha, dua droe na nyang hana setuju. Pakon? Partai blah radé. Maka tidak semua sujud waktu lahir na ka lôn gisa bak thon. Nan tuho ka lôn peugah. Urutan hari-hari yang paling mulia di bumi ini, kaya. Yang pertama hari lahir Nabi, nyoe lôn singkat-singkat lôn peugah. Yang kedua Isra dan Mi'raj. Yang ketiga Lailatul Qadar. Yang keempat malam hari yang paling mulia di dunia ini Nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Meunyoe taceurita panyang nyoe, tapi inti nyoe kon nisfu nyoe, taneuk peugah Maulud. Alheuh nyan malam yang paling mulia di dunia ini juga termasuk malam Asyura. Asyura 10 Muharram. Di 10 Muharram itu banyak peristiwa-peristiwa dahsyat. Alladzi taballahu fihi ala Adam, diterima taubat Nabi Adam. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, diangkatnya Nabi Idris. Akhraja Nuha minas safinah, keluar Nabi Nuh dengan kapalnya. Akhraja Yunus min batnil hawat, keluar Nabi Yunus dari perut ikan. Wa naja Ibrahim minan nar, keluar Nabi Ibrahim dari api. Kasyafad dari an Ayub. Banyak sekali peristiwa yang terjadi di Muharram. Setelah itu, malam yang paling mulia setelah Muharram, Asyura, malam yang terakhir yang paling mulia di dunia ini, tadi malam, malam Jumat. Ya, nyan malam paling gét. Maka ureueng-ureueng jameun-jameun niko geuyue baca Yasin malam Jumat, Dalail Khairat malam Jumat, Samadiyah malam Jumat, adakan majlis taklim malam Jumat. Ya kan? Malam Jumat. Pakon? Ternyata diceritakan dalam kitab kiamat donya uroe Jumat. Berarti ka lewat tanyoe bunoe siuroe. Ka lewat Jumat ukeue lah. Kiamat dunia hari Jumat. Maka setiap malam Jumat isi dunia ini kecut. Bahasa tanyoe ureueng Aceh peue keuot? Gunong-gunong yoi, laôt-laôt yoi, asoe donya nyoe yoi, karena uroe Jumat kiamat, maka malam Jumat yoi. Keucuali nyang na seunang até keu malam Jumat nyang keu tanyoe. Ya, model-model teuh nyang peue malam, malam nyoe Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nyang kheun yes nyan pih hana jeulaih cit nyan. Meunyoe jeuet tabuka ulée geuh nyan, takalon lam ulée salah-salah, kon utak lam ulée geuh, salah-salah leuweue koloring di dalam. Jadi, kiamat hari Jumat, hati-hati dengan hari Jumat. Maka setiap hari Jumat, uroe Jumat dak jeuet neupré keureuja. Beuna i meuseujid. Hai Teungku, peubuet awai that teuma meuseujid, neujak bak awai, neusampôh broh-broh, neupeugleh meuseujid ramé-ramé ju. Tiap-tiap Jumat bila perlu demikian. Ya, uet peue-peue nyang mungken, bila peureulée duek-duek inoe i meuseujid, teukeudi kiamat di meuseujid. Ya, meunan. Teuma hana geupeugah tanggai sagai, kiamat jih pajan, Jumat keu pajan, hana geupeugah. Peue 2021, peue 2022, peue 2023, hana geupeugah sagai. Tapi kiamat hari, pakon geupeugah meunan, hana geupeugah tanggai, supaya geutanyoe leubeh berhati-hati. Tanyoe meunyoe hana tateupat preh, Teungku, berhati-hati ureuëng. Maka pakon jalan na tikungan, Teungku, supaya berhati-hati. Meunyoe teupat jalan, cit taéh keudroe teuh. Watée taéh musibah tanyoe, tapi karena ada tikungan, maka watée taba moto hati-hati. Ini di depan ada tikungan, di depan ada titi, hati-hati. Ai, lôn tanyong bak droeneuh, rumoh tanyoe tapeugét pintoe, tapeugét gunci, tapeugét jeundela, bak jeundela na kunci. Watée taéh malam, tapi ya kan? Hana tamong pencuri, tapi kenapa tiap malam kita kunci, kita kunci? Karena pencuri itu masuk ke rumah kita tidak katakan tanggal, hana peugah tanggai. Maka hati-hati. Nyang abéh gura, paih watée tuwoe sigoe hana meugunci, pintoe tagunci, jeundela hana meugunci, han keu malam nyan itamong. Itanyoe pih meunan, paih watée geutanyoe malam Jumat, paih hana tajak u meuseujid malam nyan, paih kiamat. Ka meuramah deh. Nah, maka berhati-hatilah dengan malam, ini urutan malam-malam mulia. Ka, kembali ke cerita Nabi. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Rupanya Nabi Muhammad itu nabi mulia, apapun yang menyangkut dengan yang mulia ini, Allah muliakan. Ya, ni. Contoh, Al-Quran mulia bukan? Mulia. Karena Al-Quran mulia, apapun yang menyangkut dengan Quran, Allah muliakan. Tah Quran, meusi lam Quran, alif, Allahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah atau taqabbal ya karim. Icom. Icok ipeuduek ateueh ulée, ipeuduek bak dada. Ternyata kulét leumo nyoe ka icom lé ureuëng, pakon ka imeungon ngon Quran. Neucok kulét leumo neupeugah keu rapai, Teungku, hana pré poh lé gob. Neucok kulét leumo neupeugah keu tambo di meulasah di meuseujid, poh 3 malam, bum, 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 ipoh lé gob. Seandainya jih ipeugah haba tambo, itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue neupoh kée poh 3 malam?" Beutôi lé ureuëng poh sawoe hai bangai hai. "Mat sawoe keupeue neujak poh lôn?" Ijaweueb lé ureuëng poh, "Ka meungon lôn ngon tambo ma keuh." Ci meungon ngon Quran, pasti poh 3 malam kamoe beudôh, poh 4 malam, kapan saja orang membaca Quran, pasti akan mencium kulit, kalau temannya Quran, ya ni. Jangan nyang bak Facebook nyang 5000 droe, ya, puang ngon limpap. Paling-paling suka meunyoe na galak até jih suka i-like, meunyoe na nyang galak até komen, meunyoe hana galak até macam ikheun keu geutanyoe kan. Salah-salah cit iblokir teuh. Jadi kawan itu bukan kawan di Facebook, bukan kawan di WA, di Twitter. Mita ngon nyang neuéh watée malam neuéh bak sapai keunan. So? Lakoe, pi lakoe droe, bèk lakoe gob. Ci mita lakoe nyang mulia, droe-droe neumulia. Aci neueu beuh, sidroe ureueng inong teugantung meunurot lakoe. Lakée meu'ah contoh, teu Kapolsek. Kapolsek itu punya istri. Meunyoe Kapolsek tahôi Pak Kapolsek. Peurumoh Kapolsek soe tahôi? Ibu Kapolsek. Kalau suami Danramil, istrinya Bu Danramil. Meunyoe lakoe guru, peurumoh ibu Ibu camat. Aci neuboh eunteuk na nyang saboh meukleh. Han nyambong teuh takheun. Ka, ci neudeungoe lé. Meunyoe lakoe bupati, pasti peurumoh ibu bupati, ya kan? Mandum nyan. Meunyoe lakoe geuchik, peurumoh ibu geuchik. Ka. Meusi lakoe pimpinan dayah, peurumoh geuh nyan peue that hai? Nyoe ka laén, ummi kah? Apa arti ummi? Ummi itu ibu. Ka na ikheun lagu, "Ummi, ummi." Ka na ikheun kan? Ibu, ibu, ibu. Ibu itu ada dalam Al-Qur'an. Na lam Quran. Maka Allah neupeugah, "Ibumu, ibumu, ibumu, siapa yang harus saya taati, ya Rasul? Ibumu, ibumu." Ibu. Ibu orang yang paling mulia, orang yang melahirkan. Watée tahé ummi. Peurumoh sidroe pimpinan dayah ummi takheun. Nyang abéh aneh lakoe geumu 30, peurumoh 25. 25 tinggai bak dayah, geujak ureuëng tuha, cukôp tuha umu 80. Teuh geutanyong bak aneuk miet dayah, "Abi ho?" "Hana abi." "Ummi ho?" "Ummi dalam." "Ka hôi ummi siat." Dudoe bak meurumpok geukheun lé ureuëng tuha umu 80, "Ummi." Ummi ibu geuh hôi. Meunyoe 80 jih 25, nyang 80, nyang hôi mak keudeh keupeh teuseuôt, "Na lôn nyak." Keupeue aneuk miet karu that lam meuseujid? Bukan meulé-lé aneuk miet lam meuseujid, oh ka panitia. Ha. Neupeusapat bang lam kulah nuru. Satu. Efek neupeubuet bacut jih. Ka? Ci neukalon. Kalau begitu ummi, meunyoe meunan, ummi nyan meusi geumeukawen ka tameungon ngon barang mulia, mandum geupeumulia Tuhan. Contoh nyang laén, ci neukalon. Nyoe lakée meu'ah Teungku. 30 ribée, 30 ribée, 40 ribée, ka nyan. Tapi ci keupiah nyoe bak soe iduek? Meunyoe keupiah nyoe iduek bak Abu Kuta Krueng, kon 40 ribée ayue meunan Teungku, meuhai Teungku. Meuhai. Maka ci neueu watée geuduek Abu Kuta Krueng, Abu Tumin, Abu Paloh Gadeng, geusuet tupi, geupeuduek dikeue meusi. Teungoh geuseumeubeuet, geupeuduek tupi dikeue. Neujeuet lingkeue ateueh Abu tupi meunan, di ateueh tupi Abu meunan neujeuet lingkeue? Teungku. Salah-salah inan tupi Abu tanyoe 3 meter dang tawét lagée ureuëng laboh pukat lam ie keunan. Payah tagisa beujaoh pakon tupi Abu. Ha, ni. Pakon tupi nyan mulia, iduek bak ulée Abu. Meunyoe iduek bak ulée tanyoe Teungku, poh 3 malam bak wifi nonton bola, itamong ngon meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée, pak, ilanta. Iputa takue ikheun lé, "Eh, Teungku, eh." Tupi-tupi u luwa ikelawa. Meunurot bak iduek. Silop, silop nyan pat iduek? Abu di Blang Bladeh, silop, silop lili geupakée, silop jameun. Tapi meunyoe geujak Abu Teungku lam meuseujid, keunoe wateuh geupeuék silop Abu. Iteugom silop Abu, ipinah lé awaknyan, meurungkong-rungkong silop, silop Abu ipinah. Ngon Swallow Teungku, ha, ita-kira gadoh. Ukuran bak Swallow na nyang tatuléh, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyang kon. Nyang habéh sakét até tajak ngon Mirado, tatawoe ngon Swallow lom. Itanyoe ka hana gadôh silop, gadôh lumbôi. Ban tajak lumbôi, lumbôi siblah, tatawoe ka lumbôi sikureueng. Icue dua boh lumbôi. Nyan jan tajak ngon lumbôi, lumbôi silop, lumbôi siblah, tatawoe lumbôi lhée blah, tinggai silop ka meutoh-toh, ubé raya ka keumang keudroe, itamah lumbôi keunan. Hana geupeumulia Tuhan. Polpen, bak soe iduek polpen nyan? Iduek polpen bak gantong Ayah Min Cot Rueng. Bak gantong Abati Babah Buloh almarhum iduek polpen, atau bak Abu Paloh Gadeng. Yum polpen 5000, geukheun keunoe jak lé sian ku, nyan pat neutuléh nombor HP Teungku nyoe siat. Sab lheueh tatuléh, teuh tapulang polpen kon, taeu ukeue Abu. Abu. Ya kan? Ha, ni, yum polpen 5000, tapi cukôp göt tapulang. Keunong teuh polpen 30000 ata toke sawét. Cara pulang ka meunoe, ha, nyoe pat boh polpen boh, hui ata geulawa. Mang ka mulia that ta 5000 jih. Meunurot ngon ho tasangkot. Jadi, plak ipasoe kode teubuka. Aplikasi ka na, ka teubuka. Tapi jangan jauh daripada wifi nyan. Tabuka wifi di kandang, tawoe u Hagu Selatan, putôh koneksi ku. Han teuhah lé. Nyang lôn keumeung peugah peue ta, tanyoe mandum mulia geupeugah Tuhan, tapi harus kita connect supaya ngat lahé mulianya. Na aneuk miet muda di Hagu Selatan, cukôp galak ikalon antena teungku, iteugom jaroe lé gob, icôm jaroe ibalek-balek, ijih cukôp hawa jaroe jih bicôm lé gob. Coba connect. Ci neubeudôh neujak laju meusi inoe soe, Abu Kuta Krueng atau Abu Tumin blang blah deh. Nyan beusa i sampéng Abu Tumin ju neudong. Watée neudong i sampéng Abu Tumin, cara jih meunoe. Jaroe droeneuh neusak bak jaroe Abu meunoe. Ha, lam geutik Abu neusak jaroe neumat jaroe Abu ho-ho nyang geujak Abu. Watée geujak Abu meureumpok ngon gob, "Assalamualaikum," ureuëng ka iteugom-teugom jaroe Abu. Iteugom jaroe Abu, icôm, icôm. Jaroe droeneuh lam geutik Abu, neujok ju jaroe droeneuh sigoe-goe. Iteumeung com nunggu krum, iteugom jaroe nyoe, wab, ibalek cit meudua goe, tingak lam até, mubuet laju. Nah, kenapa? Kita sudah connect dengan dia. Tapi meunyoe putôh koneksi, han sapeue pih. Singoh tabeudôh tawoe trok rumoh, jangan ka ineuk com jaroe, meusaleuem hana soe beuet lé, ka putôh koneksi. Nyang phom ta lôn peugah? Ah, kembali kepada cerita Nabi. Kenapa Nabi ini dimuliakan, hari lahir Nabi dimuliakan? Karena dia terkonek dengan lahir Nabi. Lahé Nabi maka iperingati ban saboh donya. Ci meunyoe lahé ureuëng laén, hana soe peringati ngku. Maka inilah kemuliaan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad mandum mulia. Nama Nabi saja, coba lihat namanya. Nama Nabi itu Muhammad. Soe boh nan? Allah boh nan. Maka nama Muhammad itu jangan diejek-ejek. Droeneuh nyang ka na aneuk miet di rumoh, nyang ka ramé aneuk miet, neuboh nan Muhammad sidroe lam kawan. Neu-eu ya agam saboh neuboh nan Muhammad. Jangan malu dengan nama Muhammad. Beuna Muhammad. Tapi ya agam bèk ya inong, teubak gura that, dehei lé gob teungoh teuka tuha, ho neujak ka amat. Boh nan Muhammad. Dan jangan diejek-ejek. Itanyoe seuring aneuk-aneuk tanyoe teungku watèe boh nan Muhammad, iejek lé ngon Muhammad bheng, toh geuntot geujak kaméng. Hanjeuet, dosa. Peugah bak aneuk bèk ejek-ejek. Meunyoe na aneuk nyang ejek-ejek nyan, neucok campli, neuboh bak babah, bila peureulèe neupoh, neutampa dan sebagainya. Bèk kheun ejek-ejek, itu nama na. Sidroe ureueng geuboh nan Ibrahim. Kenapa anda berikan nama anak Ibrahim? Karena ada nabi-nabi Ibrahim. Kenapa anda berikan nama Yusuf? Karena Nabi Yusuf. Kenapa nama anak anda Yakub? Ada Nabi Yakub. Jadi kenapa kita namakan Muhammad? Karena ada nabi kita, Nabi Muhammad. Ejek-ejek. Pakon lôn peugah nyoe, sifeuet ureueng Aceh. Itanyoe meunyoe gob han taejek, droe teuh taejek. Meunan sifeuet ureueng Aceh. Dakwah gob teungku bak TV, macam dakwah, hana taejek teuh. Macam dakwah na nyang watèe beungoh keunan meunan, "Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah." Hana taejek kan? Hana. Tapi dakwah lôn bak YouTube, nyang awak peuék-peuék mandum nyoe malam nyoe nyang reka-rekaman nyoe bèk neupasoe-pasoe bak YouTube lé. Hana idin lé, ya, hana idin lé. Peuék bak YouTube, komen lé ureueng macam ikheun. Ya ejek lé ureueng. Sebab sifeuet ureueng Aceh ci neukalon, lagu mantong, nyoe lagu lôn peugah. Tanyoe lagu gob han taejek teungku. Meusi lagu Ayu Ting Ting, pernah viral Ayu Ting Ting dengan lagu Kemana, Kemana, Kemana. Kemana, kemana? Kan bahasa Indonesia. Bahasa Aceh peue ta? Ho, ya kan? Na tom takheun bahasa Aceh, ho, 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 ho. Hana kan? Setelah itu viral lagu Ayu Ting Ting dengan lagu Sambalado, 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 terasa panas, Sambalado, Sambalado, bahasa gob mungkin bahasa Padang, Sambalado. Bahasa Aceh peue ta? Belacan. Belacan kan sambai dah. Na tom geukheun lé ureueng Aceh geuejek lagu Ayu Ting Ting, belacan, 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 keueng. Hana kan? Hana, han taejek gob. Tapi ci neueu beuh, meunyoe lagu droe teuh taejek. Ada lagu Aceh yang pernah viral di tahun 60-an. Watèe geukheun lam prang jameun geujak muprang, lagu ini bisa membangkitkan semangat perang. Meusi takheun i rumoh teungku, i sampéng ayôn aneuk miet, meunyoe ma meulagu, meunyoe lagak su, aneuk teungeut, yah ipansan. Meunyoe takheun bak meuseujid, teungku imum ék geudeungoe. Meunyoe takheun bak dayah, pimpinan dayah ék geudeungoe meunyoe nyan lagu. Hana patéh ci neudeungoe beuh lagu lôn kheun saboh. Nyoe that awai ku ka bunoe ka. Neueu lôn kheun lagu saboh, lagu Aceh jameun. Aléh soe tukang karang lagu. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, na tu ék kaméng. Putéh kuneng ék kaméng. Kaméng teuh nyang model lagèe nyan ék. Meujampu mirah. Ék gajah. Putéh kuneng meujampu mirah ék gajah. Gajah teuh nyang tu'ék nyan, muka gajah ma kah peulara. Kepala aku. Ha, neupatéh kan? Ha, bahwa taéjek lagu droe teuh. Padahai ka cukup mangat lagu nyan kan? Meunyoe cit ék deungoe. Bungong siulah, siulah indah lagoina. Lam sinar buleuen, lam sinar buleuen angén peuayon. Lurong si-on-on, si-on-on nyang mala-mala. Ini mangat, padahai sulông hana lagak, tapi teudeungoe nyan lagu. Ilôn pandai lagak lom ka tiep-tiep malam. Igob ka lam dapu reukaman, ilôn lam dapu bata tapi. Kai lé. Ha, ni kalian, meunyoe ka ata droe taéjek. Maka jangan pernah ejek nama Muhammad. Maka boh nan ureuëng nan Muhammad, anak-anak kita, di antara anak-anak kita beri nama yang Muhammad. Boh Muhammad. Meusti neukhauri rumoh, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri supaya beureukat khanduri droe. Tapi beu Muhammad Tok. Nan tu'oh Muhammad Tok. Bèk teunak nyang soe nan Muhammad na pakai tok. Artinya Muhammad Tok nyan bèk Muhammad Yunus, bèk Muhammad Ramli, bèk Muhammad Yusuf, soe cit nan Muhammad nyoe, boh nan Muhammad. Ya, ni. Dalam hadis qudsi Allah bersumpah, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismi asma'ikum wa bi asma'i abaikum, fa ahsin asma'ikum." Kamu akan dipanggil di hari kiamat dengan namamu dan nama ayahmu. Ya, nan yah teuhôi geutanyoe di uroe kiamat, maka baguskanlah namamu. Boh nan beugöt. Bèk meukadeue ju lagèe nan peulawak tanyoe Komeng. Komeng. Ya, di akhirat anda tudoh tuju malée. Parto. Boh beugöt Muhammad. Uma ilôn teungku ka teulanjur nan nyan tuka. Ilôn ka tuha teungku, neusi manok glé neupeutreun lom. Boh nan beugöt. Maka nama-nama yang paling cepat dipanggil di hari kiamat, yang pertama Abdullah. Maka Allah itu punya Asmaul Husna, nama-nama yang baik. Keupeue le that nan Allah? Boh nan nyan. Rahman Rahim, Abdullah, Abdurrahman. Nah, itu dipanggil Abdullah. Tanya Abdul, Abdul itu termasuk Abdul Wa. Nah, oh, medan, oh, milung, keudroe ku ka glah. Iron nanti mikir keudroe ni, lu kan pikir keudroe. Ka? Maka nama-nama Allah itu banyak, ada Asmaul Husna. Nabi itu juga banyak, ada Asmaun Nabi. Bak ureuëng laén nyan. Miftahul Jannah, na Nabi Ahmad, Muhammad, Hasyir, Aqib. Nabi kita juga pernah digelar dengan Abu Qasim. Taha nama Nabi, Yasin nama Nabi. Maka tadi watée tam salawat, Salatullah, salamullah ala Taha. Siapa Taha itu? Rasulil, ala Yasin, Habib. Apa itu Habibillah? Kekasih Allah. Itulah Yasin. Meunan nyan nama-nama yang bagus. Ka? Nyan droeneuh ureuëng inong paih that nyoe lé. Nyan beutingat nyan. Droeneuh tukang peulahé aneuk miet. Teuneubôh na aneuk miet teungoh nyan. Beugöt. Bèk soe nan Salsabila, Persatuan Becak Kota Lhokseumawe nan. Ka? Artinya nama Nabi luar biasa, Nabi Muhammad. Jadi kelebihan nama Nabi, nyoe nan Nabi lé lôn peugah, kelebihan nama Nabi Muhammad. Nabi Allah Adam manusia pertama Allah ciptakan. Nabi Adam. Tapi Nabi Adam itu juga pernah berdoa dengan nama Muhammad. Dengan nama kon Nabi, nan Muhammad. Pakon? Karena yang lahir pertama Adam. Nabi yang pertama Nabi Adam. Nabi Muhammad itu khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, nabi yang terakhir. Tapi aneh, Nabi Adam yang pertama berdoa dengan nabi yang terakhir. Sebenarnya, meunyoe tapike ngon logika, yang cocok nabi terakhir berdoa dengan nabi yang pertama. Tapi nyoe balek. Nak lôn peugah ka cerita? Nyoe baru tajak pajan peugah droen. Coba lihat, Nabi Allah Adam berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Ya, nanti mudah-mudahan tanyoe tameudoa cit lagèe nyan. Nabi Allah Adam nyoe mungkin ka sering neudeungoe. Nabi Adam setelah diciptakan dalam syurga bersama Siti Hawa, kan ya? Nyoe ka sering neudeungoe kan? Ha. Kesalahan Nabi Adam beuôk gara-gara bak pajoh boh khuldi. Watèe pajoh khuldi rayu lé Iblih, Nabi Adam pakaiannya terbuka, teusuet pakaian lam syurga, akhirnya geucok ôn kayèe syurga menutup aurat. Tapi yang luar biasa, gara-gara kesalahannya, hikmahnya besar. Apa hikmahnya? Allah ciptakan dunia, geupeugöt donya, geucok Nabi Adam, geupeutreun lah u donya. Begitu Allah turunkan Nabi Allah Adam ke dunia beserta Siti Hawa, Allah pisahkan, geupeupisah lé Allah. Ada riwayat mengatakan Nabi Adam di India, Siti Hawa berada di Jeddah. Kenapa dinamakan Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab bukan Jed, Jiddah. Jiddatun artinya nenek perempuan. Bahasa geutanyoe Aceh, nek neung. Nyang bahasa kamoe deh, nek neung. Meunyoe di Pidie, mayeuk ikheun. Di Aceh Utara, peue tai kheun, di daerah Matang Geulumpang, aléh mami kheun. Inoe peue tai kheun? Odong-odong. Oh, nek. Tentang odong-odong. Nyoe odong-odong, kamoe deh nyang po brek giling-giling padé nyan, odong-odong. Nek, nek neung. Berarti saban. Nek neung. Maka dinamakan Jeddah. Kalau anda ke Jeddah, meunyoe neujak u Jeddah, nanti iba droeneuh inan. Ipeumeu'en di Jeddah nyan ada semacam pagar manyang tinggi, pagarnya tinggi, semacam stadion. Nyan keuh inan kubu Siti Hawa. Jeddah. Nabi Allah Adam begitu berada di bumi, pertama sekali Nabi Adam itu menangis. Meunan troh u bumoe geuklik Nabi Adam. Menangis. Berapa hari Nabi Adam menangis? Bukan seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan. Ada riwayat mengatakan hampir 300 tahun lamanya menangis. Geuklik Nabi Adam. Ié mata Nabi Adam itreun, mengalir air mata Nabi Adam ka lagèe krueng jeuet ngu. Di air mata Nabi Adam itu tumbuhlah dua jenis pohon kayu. Yang pertama, pohon kayu manis. Bahasa geutanyoe kulét manéh. Yang kedua, bungong lawang kléng. Bungong lawang kléng kiban takheun nyan bahasa Indonesia? Bunga lawang hitam sekali. Ah, jeuet nyan pada doh. Maka nyoe dua macam nyoe tatiek lam kuah. Lam ié lom, ya kan? Pakon? Karena jeuet bak ié mata Nabi. Beutôi lé ureueng man tatiek lam kuah hana teubiet ié mata ka teungku, neutiek beuteuga beu ipo kuah lam mata teubiet lom. Lalu Allah ciptakan binatang. Watèe ka na binatang, ternyata binatang ini minum air mata Nabi Adam yang begitu banyak. Ijieb lé binatang. Watèe ijieb terasa nikmat sekali. Mangat that ié mata Nabi Adam. Ternyata ipeugah binatang, sampai-sampai binatang ipeugah. Nyoe basa geutanyoe, enak sekali ya air mata Nabi Adam. Mangat that gob ié mata Nabi Adam. Geudeungoe lé Nabi Adam. Watèe geudeungoe lé Nabi Adam, meunyoe basa tanyoe Nabi Adam teupèh perasaan. Malèe geuh. Sehingga dia laporlah pada Allah. "Ya Allah, ada apa Adam?" "Binatang nyan ijép lôn, ya Allah." "Ijép kiban?" "Ipeugah ié mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, kon ijép. Kan bak babah jih mantong mangat, tapi itu terlebih nikmat di sisiku, kata Allah. Lebih hebat, lebih nikmat, lebih lezat di sisiku daripada di mereka. Daripada bak awak nyoe leubeh mangat bak lôn, kheun Allah. Kenapa? Air mata orang yang menangis teringat kepada dosa. Jadi Nabi Adam teringat kesalahan makan boh khuldi. Ada kelebihan geupeugah lé Allah pada umat Muhammad, tadi tidak ada pada Nabi Adam. Peue kelebihan jih, sini kalian coba lihat. Kalau kita lihat dari ke Nabi Adam, nyoe tapeugah cara lahé lé, cara hakikatnya Nabi Adam itu tidak bersalah, ya kan? Nah, bèk thang-thang cit Nabi Adam pun salah, bukan. Tapi hikmahnya, coba kita lihat. Nabi Adam cuma sekali saja melanggar peraturan Allah geupajoh boh khuldi, beliau dikeluarkan dari syurga. Satu kali salah.